¿Cómo están, hermanos? Mucho. Wali askipan. Chiqpachansa, wali askixaya aka k'uchunak ist'ayataxa. Samkaskirist ukhampi amayasirakta. Ukat nayaxa, nayax k'uchurisäna sasax saraktpi. Taytitun arunakap uñxat'añäni. Nayrïri Samuel uka. Jichhürux walja ullart'añäni. Janiw ikipxätati, ullart'añäni taqini aka arunaka. Saúl reyin Jonatán yuqapaxa mä uruxa yanapiriparuxa sänwa: Jutam jawir makkhatañäni, ukatwa uka jawira khurkatanki filisteonakaxa nuwjañäni sasa. Ukampisa Jonatán janiw uka tuqitxa kunsa awkiparuxa yatiskänti. Awkipasti mä qullu pataruwa utjatasirakitayna, mä granada quqa k'uchunkaskarakïnwa. Trigo jawq'añawa, mä tropa soldadonakawa jupa chikaskarakïna, ukankaskänwa 600 chachanakarakïnwa. Efod sata isi apiristi, efod sata taqin ayis yuqanakapaw uka awtup jaqisti Icabod jaqin sobrinopänwa, ukatsti Finees sata jaqina yuqanakaparakiw Eli chachan allchhiparakïnwa. Khitinakatixa Silo sata chiqan Tatitun sacerdotepäkän uka jaqinakasti janiw Jonatanan saratapxa yatipkäkïnti. Jupanakasti ukañkamawa jawq'ixäna filisteonakar ukar puriñatakiwa ch'amachaskäna. Uka chiqa pasañasti pä jach'a qarja taypinkänwa. Boses ukhamaraki Senes satanaka maynirixa amsta tuqinwa Micmas uñtatasina, mayniristi aynach tuqirakwa Gabaa uñkatasina. Jonatanasti nayaparuxa sänwa: Jani mäpit khurkataru makhatañäni, kawkhankitixa uka jan Diosar uñt'ir jaqinakaxa ukanakama, inampis Tatituxa mä kunsa jiwasataki luraskaspa, jupanakasti janiw kuna ch'amäkisa. Jiwasaxa atipjaña churañaxa walja jaqinakampisa, jan ukax juk'a jaqinakampisa sasa. Taqi kuntixa amtkata ukanakaxa luraskipkän, nayasti uka amtäwinakapaxa nayapaskäkimawa, sasaw yanapirix sarakïna. Ukatay Jonatán sarakïnwa: Ukaxa jichhaxa khurkataru makhatañäni, kawkhankitixa uka chachanakaxa ukaru, ukatsti uñjasirakiñäniwa jupanakatixa jiwasaru suyt'apxtani sasa. Uñjasirakiniwa jupanakatixa jiwasaru suyt'apxitani, sarakinipxañankamas sistani. Ukapachasti ukaruwakiw qhiparañäni, janiw jupanakar ukaruxa makhatkañäniti. Ukampisa jupanakatixa makhatanipkxam sistani, ukapachasti makhatañäniwa, ukatsti jiwasatakix mä umañchaniwa Tatitun jiwasaru atipjäwi jupanakxaru churañapataki. Ukhamaw filisteonakampixa jupanakaxa pampachani uñjasipxäna, ukanakasti uñjasaw sapxänwa: Uñjapxam hebreonakaxa kawkïri putunakarutixa imantasipkatayna, ukanakatxa misturanxapxataynawa sasa. Ukatwa ukspachaw jupanakaruxa jayayapirixaru art'apxanin makhatapxäna, akaruma jupanakaruwa yatiyapxäna sasa. Ukata Jonatán yanapiripasti sarakïnwa: Nayar arkita Tatitux jupanakaruxa israelitanakan amparanakaparuw katuyani sasa. Jonatán kumpukamakiwa uka amsta makhatarakïna. Yanapiripasti Jonatana qurumt'ayankan uka ratuxa nayanapiriwpawja jiwarayarakï aka nayrïri nuwasiñanakan jutanakaparu. Yanapiriparaxa 20 chachanakawa jiwayarapxäna, mä juk'a urasanakaki. Taqi khitinakatixa campamentonakapäkäna, ukhamaraki campamento anqamara ukaksti walpu axsarapxäna. Ukankir soldadonakasti ukhamaraki uka guerrilleronakasa wali axsarasipxäna. Ukhamarusa mä uraqi khatatiw sartarakïna, ukata taqi axsarañata khatatisipkäna. Saúl rehén centinelanakapasti khitinakatixa Benjamín uraqin Gabaa siski uka chiqankäsipkäna, ukanakasti filisteonakaruxa uksarux aksar chukunakarikiw uñjapxäna. Ukatwa Saúl reyixa ejercitonakaparux saraki: Uñarapxam khitinakasa jiwasana ejercitonakasatxa chhaqata, ukanaka yatiñataki sasa. Ukham uñarasinsti yatipxänwa Jonatampi yanapiripampi chachaqatapa, ukxarusti Diosan uthasa. Akhakam ullartan masüruxa, mä kullakaxa apanitaynapi mä kullakaru, mä wayna tawaq uñt'ayät juparu. Ukat jupaxa nayaxa juparu Tatitun arutakap qhanañcharakiyätha. Ukat qalltat janipï yatkayätixa. Ukat jupaxa mä jan walt'äwiw kayupantatayna. Ukat jupaxa aka janiw nax yatkayätti qalltana. Ukat mistsusinxa jupaxa wali k'uchikipï mistxarakïnxa. Ukat jupaxa amparampi aka uka silla de rueda ukan qunt'ata jupax jikxatasirakïna. Ukat nax mistsusinxa, ukata aka autopkam naxa sararaktha. Ukat jupax ukar makatxasina, ukat jupaxa taqpacha jupana mä jisk'a botonaki, ukat janiw nax sumatkti jupaxa, janiw uka kayunakap apnaqañ purirkänti. Kunästixa Tatitump jikisxäna ukhaxa, jupaxa Jesucristompiw sarxarakïna, ukat naru chuymas ch'allxtayarakitupï. Ukat jiwasanak taypinxa, akham usunakas utji, jan walt'äwinakas utji, kunaymana jan walt'äwinakas utjaspapï, pero taqi akanakaruxa. Ukaxa wali askipï Tatitu irnaqañapataki jiwasanak taypina. Nayaxa aka 1962 ukanxa wali ch'amaka nan jakawixanxa wali ch'amakan jakkirista ukhama, taqi janipï kunas utkarakïnti, nayarux janiw kunasa aski mistkänti, taqi kuna jan walt'äwiw ukhama jan waliru, uküruw nax Tatitump jikisiraktha. Janiw narux khitis siskituti, na jan ukasti Tatitun arunakap ullart'asakt nayaxa jikxataraktha, ukata nan juchanakaxa q'umachataxtayn uk jikxataraktha. Ukat janiw nayarux kunasa turkakipaykituti, jan ukasti Tatitu Jesucristo nan chuymaxan jakxarakïna. Ukata kunastix nayax ukhama sapürunjam aka arunakap ullart'asinxa. Aka Tatitun arunakapaxa wali askipuniw nan jakawixan irnaqarakïna. Janiw nax nan kunas utkänti aka uraqina. Nayaxa wali millonariokirist aka uraqin ukham amuyasirakiyäta. Ukat naxa mä irptiri tukuraktha ukata jakasina. Ukat jan jalt'äwinakax utjaskakïnapï. Aka Champhali, Coctón, uka tuqinakanx wali jan walt'äwinakax utjarakïnaw. Cuartel tuqins uka pachparaki. Ukatxa, kunastix nayax Jesucristor iyawsxta, kuna jan walïskpasa, jan walt'äwisa puriskpan, ukata Tatitux narux yanapt'apunitupï. Ukata nayaxa aka 54 uka tuqinpi nax jikxatasirakiyäta. Ukata las 2 horasanapi, ukat nax cuartel tuqir mantañaxänwa. Uka ratux, uka tuqin mä Tatitur makhatañ pachaw utjarakïna uka tuqina. Ukatxa ratuki narux nayax janipi ukat mistkaraksanti, ukat mistxäna ukata mä 2 jayp'u horasäxarakïnwa. Las 2 chika horaskamax nax purxañaxänapi, ukat aka misioneroxa, ukat jupaxa, ukata uka cuartel tuqir kut'xasinxa. Ukat jupaxa cuartel manqhirup mantasinxa. Taqi ukan tantachtapi jikxatsipkäna, ukat jupaxa arumaxa, ukat nayaru jawsapxaraktuna. Jumaxa auton phuttaxa sasina, ukhamapï sapï sarakta. Ukatxa, ukat mä alcalde ukhamañama jumaxa ukaru, ukat nayaxa jumaruxa khithamaw sasina, kawkhantixa, ukat jumaxa yuspagarasmaw sas kunaw nar sapxarakituna. Ukat jumaxa 10,000 uk pagam sarañataki sasina. Janiw khitisa, ukat cuartel tuqir sarasix janiw maynisa apkiti. 7 dólares ukxa, 5 dólares uk churam sasa. Janiw 3 dólares utkitunti. Qawqhas uttam sapï situxa. Mä 5 centavoki utjitu sasinpï saraktxa. Ukat jupax colerasisinxa sarakitupi. Jumaxa sintijamaw jumax, jumapacha, ukat nayax saraksma sasina. Jumaxa qawqhantix mä ch'umi taypiruw khitam ukan jumaxa, ukat nä mistsusinxa, ukana taqi kuna yatiqañanakatix utjkän ukanak yatiqasina, ukatxa, ukata jumaxa mä yaqha cuartel tuqiru sarät sasina, ukat jumaxa aka kawkhantixa jumaxa aka yatiyaña utjkäna ukharu jumaxa, ukat pachparakiw walja soldadonakax purinirakïna. Ukat mä tuqi faltarakïna, kawkhankañapäkantix, jupanakax jikxatasiñapäkän ukhana. Ukata Huancho de Caujandu sata uka tuqina, ukarupï naru khithapxarakituna. Ukata 16 semananakaw uka tuqina naxa jikxatsarakta, ukata ukana mä yatiqaña aka kunjamsa aka radionaka apnaqaña ukaru, nayaruxa taqi khitinakatixa jupanakaxa, khitinakatixa mantanipki jupanakaxa, ukata chiqpachansa nayapi wali uka tuqina yatiñanirakiyätha. Taqi ukat jupanakax jutapxarakïna. Nax wali askin jikxatasirakiyätha, janipi Taytur makhatañax utkarakïnti. 4 alwa horasaw naxa Taytur makhatarakiyätha. Ukata uka cuartel tuqinxa. Ukata maynix utjapuniw mä soldadox utji alwa ukana, ukat jupaxa 4 urut nayaxa, jupanakarux sarak, nayaruxa, naya sapüru uka tuqina, 4 alwasata 6 alwaskama ukhax pachax utjaraki, ukata nayaxa 4 alwasata sartasina, ukata naxa, uka tuqin nayaxa Taytur makhatarakiyät, uka pachparakiw, ukatxa janiw nax Taytun arunakap kun uñjt'añ munayät, janiw naya ukunas utkarakïnti. kunasa, kunampis pasaskpan, nayaxa Tatitu nayampiski ukhaw, uk nax amuyarakiyäta. Ukata taqi aka masinakaxaru tantacht'apxi uka tuqaru, 8 alursa jutapxam sasina, ukata juparuxa, uka tuqina, ukata mä qawqha urunak pasipanxa, nanakaxa, uka cuartel tuqinxa, ukata uksupar jumaxa, aka sala de profesores uka tuqir jutam sapï jawsarakituna. Ukat cuartel maqhanxa, ukatxa, janiw, jupa, kunats nar jawspachasni, nayax kunajan walarukti sasina. Ukata, ukat nayaru jawsapxitu sasina. Ukat aka jiliri, jupaxa, wali jach'a, jupa jiliri, mä teniente sata jumaxa, ukhar qunt'asim sapï sarakitu. Ukat naru sarakitu. Jumax janir aka cuartela jutkasin kunayätas sasina. Nayaxa mä iglesia tuqin irpiriyät sasina. Ukata jupaxa nayaru sarakituna. Testimoniop sarakituna. Nayaxa taqi chuymaxampi nayaxa iyawsayäta, ukat aka cuartel tuqir jutasin ukan nax q'al maysaru saramukta sasina. Ukat masüru nayaxa tantacht'a ukata, ukat jupaxa, janiw masayap'arumax ikiñ purirkan sasina. Ukat juma soldado, ukat jumaxa kunarsi, nayaruxa mä ut mayt'ita sasina sapï saraktxa. Ukata aka, uka ratuta, ukhana, kunjamti munapkit ukhama uka tuqina, mä kuti, ukat mä tix uka yatiqañ tuqin, mä culto, ukat mä capitán jupaw jutasin, ukan sustjasinxa, ukat jumanakaxa sarantasipkakim sapï sapxarakitu. Ukata, nayaxa, uka tuqin tukuyxasina, ukat capitán jupaxa sarakitu, kunjamti jupaxa guerra tuqin jikxataskäna, uka tuqina. Ukat ñäpuni jupaxa jiwi uka tuqin sasin, jumanakaxa qharüru sarapxäta, uka tuqiru jumanakax ukan suyapxäta sasina. Ukat kunästixa uka tuqina jikxatsipkäna ukaxa, ukata taqi jupanakaxa ukana mä soldado uka taypinaxa, ukax, jumax kun luraskta sasina, kun sumax luraskta sasina. Nax Tatituru makhatasktxa sapï sarakina, ukat sarakina. Jumaw Tatitur makhatät ichhax sasina. Jumax khitir Jesucristo jumaxa Tatitur mayim sapï sarakina. Ukata aka Phepman ukar makatasina. Taqi uka tuqinxa wali, uka tuqinxa, uka tuqixa, aka Corea del Norte, uka tuqixa wali askirakinapï uka tuqi. Ukat uka tuqixa, mä 20 kuti uka tuqin cambiaraki sapï saraki. Corea del Norte sata, uka tuqix arumanakaxa askirurakiw tukxarakina. Ukata walja nakaw uka tuqin jiwararakina. Ukat capitán jupax kamsasatayna. Ukat jupaxa aka iyapt'apxam sasina, taqi ch'amampi jupanakaxa uka tuqina nuwasipxarakitayna. Uka ratuxa. Ukat mä coronel jupa naru sarakitu. Aka base tuqir jutasinxa janiw kunasa aka mä salón de culto ukasa, ukata uñjasin jupaxa, ukat aka coronelamp nayampixa, uka tuqina mä uta lurañ qalltaraktan, ch'allanak apasina, ukata, uka tuqin uskurakiyätan ladrillonakampi, uk kunaymana, ukat uka nayraqata jupanaka apankän ukanaksa. Uka pachparakipï kunaymana tablanak apanisin ukata, ukat mä, ukat aka capitán jupaxa naru yanapt'itu wali. Kunawsti jatukuyxta uka cuartel tuqit nayaxa, sarxañaxän yaqha cuartel tuqiru. Uka 40 masinakatxa, nayaxa jumax qawqharus saraskakisma sasina. Ukat nayaxa janiw aski uñt'atäkirisänti. Ukata jupanakaxa, ukat nayaxa janiw jupanax, ukat uka tuqin nax tukuyxañakixakan. Ukat aka oficial wali yanapt'kitun jupaxa, ukankaskarakïnapï. Ukat sapa kuti uka tuqina, kunatï lurañakan uka, ukat nayaxa juparu arumt'iripï sararaktxa, ukat nayaxa anchachkama jumax yanapt'ista, ukat nax yuspagartha, ukaru jutthasapï saraktxa. Ukat jupaxa, jumaxa soldado park jumax suyt'am sapï sarakita, ukat jumaxa Fusan tuqiru, aka nayaxa khithañ munayasma, aka yaqha cuartel tuqir, ukat jumaxa, jumati akankasktaxa, ichhaxa, jumaxa, ichhaxa, jumaxa aka pachpar quedasxam sapï sarakitu. Ukat jupaxa khitinankatixa uka tuqina, wali aski tuqiru nayaru, ukata, uka tuqina. Kunasa lurañaka, jan ukasti examenak uka tuqin churapxarakïna. Janiw naxa kunas utkarakitünti, Tatituw nayampïskäna. Chiqpachansa, kunayman ch'amakanakax kanspastpï, pero Tatitux janiw nayatakix mays uñtkänti. Aka Saúl sata jupaxa reyirupï Jonatán yuqapampi. Jupax mä amigopa, aka David kun amigonaparakïnapï. Ukat jupaxa wali iyawsaypa utjarakïna. Ukata filisteonakampi nuwasiwi qalltarakïna. Israelitanakaxa taqi jupanakaw imantata jikxatsipxarakïna. Ukat Saúl chachax juk'at juk'at jupaxa reyixäna, ukat jupaxa wali llakt'at jikxatsarakïna, ukat uka yanapiriparux sarakïna. Ichhaxa mayaki sarañäni sasina. Ukata Tatitu jiwasanaka inas irnaqchini sasina. Tatitu inas irnaqchispa jiwasanak layku sasina. Ak jumanakax amtapxam, kunasti jan walt'äwinaka utjkän ukhaxa, jan wal ch'amakan ukhaxa, jan kawkhar mas suñspiripkät ukhaxa, jan walt'äwin jikxatsipxäta ukhaxa, ukaratux kamsapxätasa. Inas Tatitun nayar yanapt'itaspa sasina. Ukat Jonatán jupaxa ña reyixañaparakïna. Uka filisteonak taypina, ukata q'ala tukkhata jupaxa uka tuqin tukkhata jikxatsiñapäna. Aka 14-nax sarpi. Saúl reyin Jonatán yuqapaxa mä uruxa yanapiriparux sänwa. Jutam jawir makhatañäni, ukata uka jawira khurkataru filisteonakar nujañäni sasa. Ukampis Jonatanaxa janiw uka tuqitxa kunsa awkiparuxa yatïkänti. Ukat Saulox sarakïna, awkipasti mä qullu patxaruw utjantasirakitayna, mä granada quqa k'uchunkaskarakïnwa. Ukat jumanakarux sapxaraksma. Aka guerra tuqinxa, 600 ukhaki jupanakax, taqi jupanakax jaltxapxarakïna. Efod sata isa apiristi, sat jaqin ayis yuqapänwa, uka efod jaqisti, ika efod jaqin sobrinopänwa, ukatsti Finees sat jaqin yuqaparakïnwa, Elí chachan allchhiparaki, khititixa Silo. Jonatanar uñjtan ukkhaxa, jupanakaxa wali jan amuyt'añjamänwa jupanakataki. Ukat israelitanakax q'ala tukjata jikxatasiñaparakïna. Ukata jan walinpun jupanakax jikxatasipxäna. Ukat pusinx sarakipï, kamsas Jonatanax saraki. Jupasti ukañkamaxa kawkhankäntixa filisteonakaxa uka puriñatakiw ch'amachaskäna, uka chiqa pasañasti pä jach'a qarqa taypinkänwa, Boses ukhamaraki Sene satanaka. Jonatanax taypinpi jikxatasirakïnxa. Filisteonakax nayraqatana, ukat jupanak nayraqatanxa utjarakïnapï, wali jach'a qarqa utjarakïnxa, maysatx ukhapachparakiw Sene sat jach'a qullu utjarakïna. Ukata kunstixa, jupatix uka tuqi makataspän, juparux uka tuqin jiwayapxaspäna. Filisteonak nayraqatan jupanakax q'al tukjata jikxatasipkarakïna, taqi jupanakaw jaltxapxarakïna. Jonatanamp uka yanapiripampikiw ukan jikxataskäna. Ukat uka ratux Jonatanax säna. Taqi tuqi uñtasin janiw jupanxa kuna, janiw kuna suyt'äwis utjänti uka tuqina. Ukat Jonatán jupax sarakïna. Ukat ukan jiwxa janiw kunas, kuna lurañas utjänti. Uka janiw uka tuqin enemigonakapax utjkänti, uka tuqin, ukat uka tuqir makataspan, ukat jupaxa jiwxaspana, ukham kamsas Jonatán jupax sarakïna. Akham sasaw säna. Maynirix amsta tuqinxa miksa uñjatinxa mayniristi, aynach tuqinakaraku akabana uñkatasinxa Jonatanasti yanapiriparux sänwa jina mapip churkatarak suqta t'aqanxa sarakipï. Jonatanasti yanapiriparux säna jina mayip kutanakarux makhatañäni aka ukantixa, uka jan Diosar uñt'ir jaqinakaxa, ukakama inampis Tatitux mä kunsa jiwasataki luraskaspa, jupatanakisti janiw kuna ch'amäkisa jiwasarux atipjaña churapñäni walja, jumanakatixa Jesucristor iyawsir jaqinakäpsta. Jumanakatixa qhispis katuqxapxsta ukhaxa. Kuna ch'amakaskpasa, jan walt'äwinakasa purinichïnasa jakawinakamaru. Nax uka pachparakipï ukhama kunayman jan walt'äwinakax pasaraktpï. Ukat ukanx wali qhanapï, Tatitu irnaqapuni, sapa k'atan Tatitux irnaqaskarakïna. Enemigonak contra makatañapäna. Ukaxa wali amstaraki. Ukat juparuxa, alayat juparu mä kuna espadamp jununtsa jiwayxapxarakispäna. Ukatxa, ukat jupaxa, jupax reyxañaparakïna, ukat jupaxa filisteonakam nuwasiñapänwa, jupax janiw kuna thakipas utjänti Jonatanataki. Ukat mä uruxa, Tatitu nayampïski, saw jupax sarakïna. Jichhax makhatañäni sapï sänxa. Ukat Tatituxa, janiw ukhamaki, ukan qatkin jan ukasti, Tatitu irnaqaskan jiwasanak taypina, ukham Jonatán chuymapana mistsuraki. Jan walt'äwipax utjänwa, asxararakïnwa, jupaxaw ukata, jichhax mantaw sasina. Tatitu jiwasanakatak irnaqaspa sasina. Ukat nayaxa, kunastix nayaxa aka irptiri Tatitun arunakap qhanañchiriyät ukax nayax jan kuna, janiw kunäkayätsa, jan ukasti Tatitun arunakapak ullart'araktxa. Tatitun arunakapa ullart'asinxa aka Levítico uka uñjt'asina kunjamtixa juchanakasata qhispiyasna ukanaka. Kunjams aka Jesucriston wilapaxa jiwasan juchanakas jariqsta, ukak nax iyawsarak chuymaxana. Ukatxa nayan jakawixana mä turkakipäwi utjarakïna. Kuna kunsa luraskä, kawksay saraskä. Tatituxa nayampix irnaqapuninwa, ukaw wali askiraki. Maymaraxa sararaktanpi Israel markaru. Israel mark sarkasin nayax ukana, uka wali jach'a irptiri jupampipï jikasiraktxa, ukata panpachani, mä pacha jupampi parlä sasina, pusi pachanaka jupampi parlarakta. Ukat uka rabino sataxa, aka Israel markat jupaxa, 10 pachana, 10. Ukat aka Éxodo ukanxa juma taqi akanak jumanakax phuqhapxamaxa, ukat jumanakaxa bendición, bendición katuqapxäta sasaw saraki. Ukata kunas mistsuraki. Janiti phuqhäta, jumatixa ukat jumax maldición katuqäta, mantasas maldición, mistsusinsa maldición, kuna canestamansa, kuna uywatanakamansa, kuna taqi kunansa maldicionak katuqarakïta sapï sarakixa. Ukata khititixa, kunjamtix jupaxa bendición katuqaspkaxa, jan may fallasa jupaxa katuqañapa. Janiw maynis utjkiti aka 10 kamachinak phuqhirixa. Kamachinakaxa maldición tuqirukiw jiwasanakar aparakstu. Ukat maynitixa mayni pantjasispa ukkhaxa, janiti khitis katuqaspa sasina. Nayaxa ichat khisur janiw nayax lunthatxät, ukat janiw naxa, ukat jupatixa pantjaschi, ukat lunthatchi, ukat jupaxa inas jupaxa, inas phuqhas saskpan jupaxa, jan walirux puripuniniw sasina. Ukat nax sikt'arakt juparu. Jumaxa 10 kamachinak phuqtati sapï saraktxa. Nayaxa munataxarjamapi phuqharaktxa sasina. Janit jumaxa kuna jan walt'äwimas utjki sapï saraktxa. Ukat nayaxa machaqa aka Jeremías ukxat nayax saraktxa. Machaqan ukata Uka arust'äwisti janiw kunjamäkitix nayra awkinakamampi lurkta ukhamäkaniti. Kunapachatixa jupanakaruxa amparatwa wayaxarusina Egipto markat irpsunkt ukhama, jupanakasti janiw arust'äwinakarxa phuqhapkiti sasina. Ukata ichhata khuysuruxa, khitinakatixa aka jan phuqhapki aka mandamientonak ukaxa jupanakaxa, ichhat khuysurux janipi phuqhapkaspatix. Walja iglesianakaw yatichapxaraki, aka mandamientonak phuqañanakamaw sasina. Jupanakatixa may pantjasipchixa, ukax tukuyxapxipï, ukat maldición katuqapxi. Ukat Tatitu jiwasarux machaqa mandamiento churarakstu. Tatitux siwa: Mä uruwa purinirakini, jupanak kunapachatixa nayaw Judá markampisa, Israel markampisa, mä suma machaqa arust'äwi lurkä ukxa, uka uruxa sasina. Ukata aka mä warmixa wachuquch luraskir jupaxa, uka pachparak jumax aka Moisesan arupanx, Moisesan kamachinakapanx siw, qalamp k'upaskam jiwayañaw sasina. Ukatpï Jesucristoxa luk'anampi uraqiru qillqaskarakïna. Aka mä qhanaxa kunasa Tatituxa, ukat Tatituxa 10 kamachinakxa luk'anampipï qillqarakitayna. Ukat aka Jesucristoxa, ukatpï jumatixa taqi akanaka, janiti phuqhkatkuxa maldición katuqät sasina. Ukatxa, maynix inasa phuqäsaskpan, janiti phuqhkani jupaxa, taqi jaqinakapï maldicionak katuqañanakapa, taqi jaqinakaxa. Ukatwa nayaxa, isat khuysa janiw jupanakax maldición katuqapkaniti. Ukat Tatitux jiwasanakaruxa, jiwasarux sarakpi machaqa arust'äwi churañataki. Aka Jeremías ukanxa kamsas kunjams saraki. Nayaxa machaqa arust'äwi lurä sasapï sarakixa. Aka Egipto tuqina, uka tuqina, nayaxa jupanakatakixa mä chachapäkasänsa ukhampi. Jupanakatixa akhama, janisa, ichat khuysurux jupanakaxa juchararaspi jikxatasipkarakixa. Ukat 10 kamachinakaxa janiw jiwasaruxa qhispiykspaspati. Ukat Tatitux sixa, nayaw machaqa arust'äwi lurä sasina. Pero aka warmixa wachuquch luräna. Ukata Tatit nayraqatar apanipxarakïna aka wachuquch lurir warmiru. Jupatixa aka 10 kamachinaka ukaru ist'aspan jupaxa. Ukat Tatituxa machaqa arust'äwi churäma sasina. Ukat nayaxa jupana jan wali luratanakapa qhispiraki, janiw nayaxa juchanakamat amtasxäti sasina. Khitinakatixa 10 kamachinakaru phuqhapki, ichat khuysuruxa janiw alaxpachar sarapkaniti. Jiwasax kuna asks luraskañän jiwasaxa, aka 10 kamachinakampixa, jumanakaxa, taqi tukjatäñanakamaw jumanakaxa. Ukata jichhaxa, aka Hebreos uka tuqinxa mistsurakipï, yaqha aka Tatit Jesucristor iyawsasina, taqi jupanakaxa, ina ch'usataki jumanakaxa qhispiyatäta sasina, Jesucristo tuqwa jiwasaxa qhispiyatätan. Nayraqatpachaxa Tatituxa churarakstupï jiwasaruxa. Jiwasaxa maldición katuqi, aka 10 kamachinak tuqixa, kunasa payïri pacto ukaxa. Nayraqatpachaxa janiw nayraqata kamachinakampix khitisa purkiti, ukatpï payïri. Payïri pacto kunapachasa. Nayaw jupana Nayaw jupan jan wali luratanakapa apaqarakï, nayaw juchanakapat qhispiyarakï, sapï sarakixa. Ukat jiwasaxa maynitixa pantjaschi uka kamachinaka, pantjaschi ukaxa, Tatitun maldicinapak katuqaraki. Ukata janiw jupanakaxa, jiwasax janiw aka 10 kamachinak phuqhasin janiw qhispiyaw katuqkaraksnati. Ukata payïri pacto kunapachasa, nayawa, ukapi machaqa arust'awi ukaxa, ukata aka Jesucristox jikisina, khititixa wachuq juch lurkän uka warmimpi. Ukata aka wachuq juch luriri warmimpi jikxatan jupana Moisesan leypanxa, qalamp k'upaskam jiwayañaw aka warmix sasina. Uka kamachinak tuqixa jiwasaxa taqi jiwasanakax maldición katuqañasänwa. Ukatpi Jesucristox pamparu luk'anampi qillqaskarakïna. Kunas uka machaqa arust'äwixa, nayaw jupana jan wali luratanakapat qhispiyä, janiw nayax mayampis amtasxäti juchanakapat, ukaw Tatitun arunakapaxa. Kunawsatixa jiwasaxa aka nayawa janipuni mayampis juchanakamat amtasxät sasina. Ukatxa Ukatxa Sauloxa aka filisteonakampipi nuwasiskarakïna. Ukat jupaxa janiw jupax tukjatäñapänwa. Jonatán aka Saulon yuqapax sarakïna, jichhax reyïtwa, kuntakis nayaxa taqpach aka reinopaxa sasina. Ukat Jonatán chachax jupaxa kun sarakïna. Ukat jichhaxa makhatañäni. Filisteonakar inas Tatitux irnaqchispa. Ukax jiwassaxa janiw kuns kamachañ puyrktanti. Nayax inas reyskchi, janiw reyes qhispiyktaspat sasina. Tatitu irnaqañapa uk suyañäni sasina. Jichhax enemigonak tuqir sarañän sasina. Inas Tatitux irnaqchispa jiwasanak layku sasina. Ukatwa, uka tuqinxam filisteonakaxa, jichhaxa makhatapxam sasa, makhatañapatakixa. Ukata aka Jonatanasti jupanakarux sänwa, jina mäpit khurkatar makhatañäni aka ukhankitixa, uka Diosar uñt'ir jaqinakaxa ukakama. Inampis Tatitux mä kunsa jiwasataki luraskaspa, jupatakisti janiw kuna ch'amäkisa jiwasar atipjaña churañaxa, walja jaqinakampisa jan ukax juk'a jaqinakampisa sasa. Ukat jupanakax filisteonak tuqiruw makhatapxarakïna. Ukata 13 ukanxa, Jonatanasti kumpukamakiwa uka amsta makhatawayana yanapiripasti qhipatwa arkarakïna. Kawkïrinakatixa Jonatanax qurumt'ayankän ukanakaruxa yanapiripaw jiwayarakïna. Aka nayrïri nuwasiwiñasti Jonatán yanapiripaxa 20 chachanakwa jiwayarapxarakïna mä juk'a urasanaki. Taqi khitinakatixa campamento utjapkäna ukanakaxa, campamento anqaxankapkäna, ukanakasti walpun axsarayasipxäna, ukankir soldadonakasa ukhamaraki uka guerrillanakaxa, uka pachparakipï jumanakaxa, Tatituw jumanakampiski. Kuna usunakas utpan. Kuna manunakamas utji. Uka, kuna, inas jan wali, ukhan jumanakaxa. Jumanakatixa qhispiyaw katuqapxsta. Jumanak taypinxa Tatituw irnaqarakini. Aka janchi tuqinxa, janiw utjkänti aka filisteonakar atipjañaxa. Walja soldadonakaw jupanakaxa. Israelitanakax q'alaw jaltxapxäna. Ukata jupaxa uka ratux sarakïna, Jonatán jupaxa chuymapanx jakarakïna. Jiwasanakaxa campamento, filisteonak campamentopar sarañän sasina. Tatituw jiwasampiski sasina. Aka Tatitun ejercitopax janipï munaskitix waljaskpasa, juk'askpasa, jiwasanak taypinx Tatituw irnaqaspa sasina. Ukat kunastix nayaxa cuartel tuqin tukuyxayät ukkhaxa. Niya kimchun tuqiruw sarañ munarakiyätha, Tatitun arunakap qhanañchaña. Nayaxa 4 dolaranakakiw utjarakituna bolsilloxana. Kimchu tuqir sarasinxa, nax mä tren tuqin, nayax uka tuqina, mä utjaqarakiyätha, mä 2 dolarakipï utjarakituna. Ukatxa jawsapxarakitunapï, uka tuqir sarasinxa, ukanxa, kimsa, janiw kunasa qawqhatapasa yatiskarakïnti. Ukat nayax uka tuqin sarakiyäta, kimchu tuqin sarakiyäta, ukat nayax qhanañcharakiyäta. Uka tuqinxa mä, kanx mä isich'ukurirakiw utji sasina, kanx laphinak alxiriraki sasina. Ukat nayax uka tuqinaki ukhama parlt'asis sararakiyäta. Ukata kuna kast edificionaksa. Ukat nax Tatitun jumaxa mä jach'awta churam sapï saraktxa. Uka uktun tuqinxa aka ch'umi tayp chiqa janiw mä centavoxas utjkänti. Ukat nax saraktxa Tatitun churitani mä jach'awta sasina. Ukata wasitata uka ch'umi taypa sarasin kimchun cochansata uka tuqir saraskarakiyätha. Ukata mä na jak'axan mä jaqipï utjarakïn mä jaqi kha iglesia tuqita, ukat jupaxa aka inglés jupampix, ukat jupampixa, ukat jupampi kayump amparam kunjamatas, kunas sutimas sasin. Jupaxa John Anderson satat, kawkhat sutta sapisa, Inglaterra markat jutta sasina. Kunarus, nax misionerotwa sapï sarakta. Kawk saraskta sapï saraktxa. Nayax sarasktwa sasina. Nayaxa ukhamakiw sararakta sasina. Ukat naru colerayrakituna. Mä misioneroraki, jupaxa qhanañchañ horasan. Jumaxa ukhamakiw aka arunak qhanañchaskus. Jumax mä jan wal jaqitaw sasina. Ukhama, jumaxa Inglaterra tuqir sarama. Janiw nayax aka mä akham lunthata misioneronakaru ukhama. Ukat jupaxa mä inglés jaqikaspas ukham uñt'ayasaraki. Ukat jupaxa wali askinak parlarkiti. Jumaxa kunaspatam, jumaxa jupaxa ukat pisarakiti, ukham parlasinxa, khuchhan tuqir sarasina. Ukat kawktun tuqir saras nax suraskarakiyäta. Ukat jupaxa misionerox nayar jak'achasina. Jichha arumaxa, jichha arumax utamaru kirasiristi sasinpi, jutam sapï saraktxa. Ukat nayaxa ch'umi taypiru irparakta. Ni umas utkarakïnti. Mä jawiratak uma, janiw ukata utanx utkänti. Aka ch'umi taypit umaxa saraqankan uka, ukak umarakiyätan uka tuqina. Ukat, uka Corean jupanxa, aka jiwasan purakanakasax wal askirakïn, niw kunas kamachkarakitunti. Ukat jupaxa uk umasinxa, jan walpï, janipï walt'ayxarakïnti. Ukata, ukat uk urutxa, uk urutpin umapa wallaqt'ayasinxa. Pusi urunakaw jupaxa ukhama wali t'aqhisirakïna uka tuqina. Phisqirixa, walikïxtwa sapï sarakïna. Ukat wasuruxa, pusirux jupaxa, nayati jiwxäxa. Jumaxa, esposaxar aka janchix katuyasma sapï sarakituna. Ukat qhipuruxa, alwat sartasin jupaxa. Jichhüru naya sarxä sapï sarakituna. Janir sarxasin nayax jumaru sañ munsma sasina. Kunas, kuns munt sapï saraktxa. Walja misioneronakamp awatirinakampiw jikistha sasina. Ukat nayax jumampi nayraqatpachaw jikistma akham mä jach'a, jach'a lakan ukhama. Mä maraw jumamp jakañ muntha, jakawipa yatiqañatak sasina, ukat nax larusirakpi. Kuns nax yatiqaspa, ni ukhamäkit sasina. Walja awatiriнаkamp misioneronakampiw jikistha sasina. Pero janiw khitis jumjam jakiri uñjkti. Nax juman jakawim mä mar jumamp jakañ muntha sapï sarakitu. Aka jakawixa nan utjkikuxa, kunas kamachi, kuns munta, kuns yatiqañ munta sapï saraktxa. Jumax misionero yaqha tuqi jumaruxa, jumarux qullqi purintam sas ukhamaw sapï sarakita. Nayax yattat jumax kunjams na jakt ukxa sasina. Janiw nar khitis yanaptkituti sasina. Nax Tatiturukiw uñtaraktha sapï saraktxa. Horasax walja kutiw nax jan manq'at siqat siraktha sasina. Jumax wali manq'añamas utji. Ukat t'ant'axantkix ukhaxa. Nayaxa manq'ata awtjañax purinkan ukhaxa. Nayax Tatiturukipï uñtaraktxa sasina. Kuns kamachañäni sasina. Juma nanakamp jakkat ukhaxa. Jumaxa janiw Jumaxa janiw churitatati, jumax janit churkitasma sasina. Ukax janiw ch'amäkiti sapï sarakituxpa. Ukatxa, ichhat khuysuruxa, kimsun tuqin inaqaña. Mä uta jikxatañäni sasina. Jupaxa wali jach'a, wali k'uchikipi jupaxa sararakixa. Mä semanaka Copton tuqiruxa. Ukat uka tuqin mä aski yatiyawi utji sapï sarak, kunas kamach sapï sarakta. kimchhun tuqinxa Tatituxa, kimchhun uka tuqin mä uta alañataki. Jani ukat jupaxa, aka jaqi jupaxa Tatitur mayit ukax churtanayamaytam ukaxa, nayax ukapacharakiw sasina. Mayak jakañani sapï sarakitu jupaxa. Wali jach'aw utax sapï saraki jupaxa. Ukat ukan lup'iraknaxa. Jupaxa, jupax Tatitur mayisina, ukat Tatitux jupar churaraki sapï saraktxa. Ukat jupamp jakañatakixa, janit Tatitun wakichatäkpacha sapï saraktxa. Mayaki jupamp jakañataki, ukhamaxa, ukhama maynikam yatiqañatakixa, mayak jakañataki. Mä marapi jupax nayamp jakarakixa. Ukata uta alañanakaxarakïnapï uka tuqina. Kunastix jupaxa sarxi uka uta jupax churarakita, ukata janiw nayaxa juparu mayikti, Tatituw jakawixanxa, jupa nayaru ukaw wali askiraki. Urasaxa nuwalt'äwinakaxa utji, ukhama inas utjchus sapï saraktxa. Jonatán jupaxa filisteonakampi walja soldadonaka utjaraki, ukat jupanxa taqi soldadonakapax jaltxarakïna. Mä juk'akiw uka tuqin quedaqtxapxarakïna. Markapaxa jan waliru purxarakïna. Nayaxa, ukat nayaruxa jan walt'äwinakar jiwayapchitani sasina. Wali jan walt'äwinpun jikxatasirakïna Jonatán jupaxa. Ukata jupaxa, Tatituw nayampïski sapï sarakïna. Tatitux irnaqaniw, ichhaxa makhatañataki aka enemigonakar uñjiri makhatañani sasina. Uka yanapiripa jupampi, ukat jupaxa uka tuqiru makataskäna, makatasinxa. Ukata juparuxa kuna cuchillomp phununtas jiwayapchispana. Tatituw jiwasampiskaniw, jiwasar jiwayakstaspat, jupaw irnaqan sasin makatarakïna. Ukat jupax makatasinxa, kunästixa uka tuqir makatkän ukaxa, filisteonakaxa uka tuqin q'ala desmayapxarakïna. Ukat aka yanapiripaxa q'al jupaxa jiwarayarakïna. Taqpach filisteonakaru atipjapxarakïna. Ukat jumanakar sapxsma: Kuna wali qullqinïpxamsa, uk kunjam millonariopxamsa, ukat jumanakax jan walt'äwin jakapxam. Taqpach ukata ichhaxa, ukata askin inas ichhaxa kasksta. Nayra jani utas utkänti. Ukat Tatituxa qhanpuniw jupaxa irnaqaskarakïna jakawixana. Kunästix Tatitur iyawsktxa ukatxa, janiw nayaxa 10 centavoxa utjkituti sasaxa khitirus siskti. Janipuniw khitirus nax siskti, qullq munt sasina. Manq'askaraktwa, askin jakaskaraktxa. Ukat aka iglesiasanxa kunas wali aski. Ukata khitinakatixa manq'irix jutasipkapunispaw aka irpirinakaxa. Nayaxan, nax alwatpach manq'ir jutaraktxa. Ukata, ukapachparaki jayp'usa. Kunastix jutkta aka tuqir jut uka. Jayp'u jutasinxa, nayaxa kimsa alwa urasa jutasinxa, alwata jutasin, Taytitun uranakap ullat'asina, Taytitur makhatasina. aka 6 jayp'u urasanxa, 6 alwa urasan ukaxa, ukat nayarux kawk sarastsa ukan manq'a churapxita. Chiqpachansa wali askipuniwa. Pero wali askipuni aka tuqina, wali suma, wali aski manq'anak waxt'apxarakitu. Tatitux jiwasanak taypin jakasinxa irnaqaraki, ukaw wali yuspagaraña Tatituru. Nayra pasirinakanxa aka América Norte uka tuqir sarasinxa Tatitun arunakap qhanañcharakta. Ukat mä wayna nayar jak'asta, janiti jumax namp jikis sarañ munkta sasina, kunata sapï saraktxa, aka presidentex jumampi jikisispa sapï sarakta, aka presidentet namp naya jawsasin, ukat jupax jawsarakïna. Ukata presidente jawsantam sasina. Ukat presidentex qhispiyaw katuqxarakina. Ukat juparuxa, jupax qhispiyaw katuqasinxa, jayp'u armaruxa, ukata ministrampi aka oficinapanxa, taqpach uka tuqina, ukat jupax sarakitu taqi, uka tuqin thakinaka jist'ararakïna, Tatitux aka arunakap qhanañchayataki. Maymarax uka pachparakipï Brasil mark sararakta. Nayraqatpachaw nayaxa, aka Iglesia Católica uka tuqina, ukata aka coro apasina, nax uka tuqin qhanañcharakta aka arunakapa. Ukata aka padre jupaxa wali k'uchikipï jikxatasirakïna. Ukat jupax apayanaraki. Nayaru apayanarakitu. Nayaxa, ukat mä coriano uka tuqiru jupaxa, uka tuqin uskurakïna. Wali k'uchiki ukat jikxatasiraktan. Ukat kunasas jutaskakim aka arunak qhanañchiri sasina, wasitata naxa uka tuqiru Brasil markaru sarañ munarakta. Janiw jumanakaki, jan ukasti, amigonakapar, uka pachpa jawsam sasapï saraktxa. Tatituxa sapürunjamaw jist'araskaraki thakinakapa. Aka qhispiyäwipa katuqasina, ukata Tatitux irnaqaraki. Nayraqatpacha aka arunak ista jiwasanak taypiru, ukat irnaqaraki sasina, ukatxa wali askiraki. Tatitux janiw, Tatiturux llamt'knati janiw uñjkaraksnasa. Kunastixa Tatitur iyawsi maynixa, ukat jakäwinak tambienxa, jumanakaxa uñjapxataw kunjams Tatitux irnaqi uk uñjapxarakitapï, qhanpuniw uñjapxarakïta. Kunjamtix jumanakan irnaqi, Tatituw nayan irnaqi jumanakaxa, ukxa uñjapxätawa. Jonatán jupaxa imantatapï jikxatasipkarakïna, jupanakaxa filisteonakat jaltapxäna. Uka yanapiripampi. Jonatán ukat jupax sarakïna. Aka filisteonakan ukat Tatituw jiwasampïsk sasina. Tatitu inasa jiwasanak tuqi irnaqarakini sasina. Ukat inas jupaxa jiwayatachispana. Ukat filisteonak uñjtan ukaxa. Kuns filisteonakax säna uk uñjtarakiñäni. Saraqapxam ukata, jutapxam istana ukaxa, Tatituw irnaqañ sapï jupax sarakïna. Ukata uka qarqataypit misusinxa filisteonakaxa, ukata jupanakaxa, jutapxam, uñast'ayapxam, makhatanipxam sasina. Ukat makhatanimsaxaya, Makhatasin Tatitu irnaqarakin sasina. Ukat jupaxa, uka tuqir makhatasin, ukata, uka tuqir makhatasinxa. Kuna mä ukat filisteonakaxa, uka tuqina, ukat jupanakax, uka tuqin jiwarayasina pasapxarakina. Uka paninikiwpi q'ala atipxarakitayna, jiwasanakaxa, Tatitun jaqinakapäptanwa. Kunjam jan utjirinïsipkasa, jan walt'äwinakas inas utjapxtam. Kunatutixa jiwasaxa, aka Tatituxa irnaqapuniwa. Nayax kunapachatix jakaskayäta ukhaxa, Tatitux nayan irnaqapunïnwa. Jumaxa uka qarqataypnisun makhatanim sasina. Makhatañäni Tatituw irnaqani sasina. Ukat makhatasinxa, filisteonakax jupanakaxa uka tuqin khatatisipkäna. Ukata aka nuwasiwinak atipxapxarakitayna. Ukata Tatitur iyaw sasakiw jupanakax atipxapxatayna. Nax anchachkamaxa, kunayman jan walt'äwinakax utjarakitunapï. Ukatxa, Tatitun armanarakituna, ukat nayaru, aka cruz tuqin ch'akkatasaw Jesucristox nayaru qhispiyarakitu. Tatitupuniw nayampiski sapürunjama. Ukat jichhaxa, jan jumanakax sapxamti, jan jumanakasti, Jesucristomp sarapxam, Tatituw nayampiski, akanx yanapt'itaniwa, Tatituw irnaqani nayampi sasina. Qhanpuniw jiwasanakaxa, filisteonak nayraqatanxa. Filisteonakaxa, Jonatán, ukata jupanakaxa, filisteonakar jiwarayasina. Ukanxa. Ukat filisteonakaxa, ukat anchachkama. Kunayman jach'a jan walt'äwinaksa, janiw naxa, ukat Tatitux janipuniw nayaruxa, mays uñtkänti nataki, jan ukas sapüru nayampiskarakïna. Naya jumanakampiska, aka uraq tukukamaw na jumampiskäsipi, ukham nayaru sarakitu. Kunatixa cuartel tuqin, Quimchun tuqinsa, Diego tuqinsa, kawki markanak saraskä. Tatituxa, Tatitux nayampiskapunïnwa. Jan walt'äwinakan jikxatasipta, Tatitur uñtapxam. Ukat sarantapxarakim. Ukat uñjapxäta, kunjams Tatitux irnaqi jiwasanakampi. Tatitux jiwasaru wal munstu ukata. Uka munañapaxa, taqi jumanakaruw purinipxarakini. Ukata iyaw sasin uka jiwasanakan irnaqkäni ukatxa. Ukat kunawsatixa, mä qawqha, Tatitu nayampi irnaqask sasina, juk'ampi uka uñjapxäta ukhaxa, ukaw wali aski. Jumanakaxa, ukat wali yuspagarapxäta, jiwasaxa, jan utjirinïstan, janipir ukhamaktan, jan ukasti, inasa, jiwasaxa, Tatituxa, jiwasaruxa, taqpach aka muntpacha jiwasampiskaraki. Yuspagara.